Hello guys, maayong adlaw na tong tanan. Ato video karon akong itudlo ninyo kung saon paggamit o pagpahid sa skim coat o karon ato ng sudlan. Sa pagtimpla o pagmix sa skim coat guys, ayaw ninyo pagdiog daghan, labi na og dili kayo dako inyong batakan o masilihan. Anam-anam lang og timpla guys para dili po maapsan sa kagahi sa skim coat para sa dili masayang inyong tinimpla. Sa inyong pagpahid o pag-apply sa skim coat guys, pahidi jud ang tanan inyong batakan og masilihan nga pader o wall surface aron nindot ang result. Kung ikaw nagplano sa inyong pader bungbong o unsaon pagpahamis sa inyong pader aron nindot kaayo hikapon ug dili sa dait sa inyong likod, inig sandig ninyo. Kani nga video makatabang jud nimo ug sa laing pamaagi makasave ka og suhol sa libor, labi na karon panahon na mahal na kayo ang sweldo sa mga pintor. Ato sang libuton og masilya pahid tanan guys before ta mag segunda og masilya pahamis. Guys, ug wala pa mo naka-subscribe sa akong channel, palihog ko subscribe diha sa ubos guys. May na lang matabangan ninyo akong gamay nga channel o pindutan na lang pod ang notification bell sa ubos para ma-update o ma-notify mo sa sunod na tong upload og video guys. Salamat kaayo ninyong tanan. Sa imong pagpahid guys, ayo lang kapaaw anang mga buslot-buslot, okay ra na kay matabunan ra na siya sa second coat o sunod nimo pahid. Siguraduhan lang gyud ninyo guys nga mapahidan na tanan before ka mo proceed og second coat final. Hinahinay lang og pahid guys, ayo lang pagdali-dali para sure ang atong trabaho nga mapantay ang atong pagmasilya. Og mao na siya atong second coating guys. Final na atong pahid og finished product na. By the way guys, before ka mo proceed padayon sa second coating final, siguraduha nga ang first coating uga na gud siya. Inighuman nimo og second coat tanan guys, final na. Liha og numero 120 nga liha. Pero before ka mo liha guys, make sure nga ang second coating nimo uga na. Nya sa pagliha guys, kana lang imong lihaan, kana lang mga burot-burot, buklo-buklo. Siguraduha lang sab guys nga ang inyong skim coat i-final kana sa limpyo, dili pareha niya akong gamit nga hugaw kayo ay salin-salin ra man gud ni. Og mao na atong finish product guys. Liha na lang ang kulang na. Amis na kayo na guys og malihaan. Additional tip guys, ayo kalimot og primer ug human nimo og liha.